Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀơi anai mông anai mơi brơi ih ƀơ̆ng ƀuh lăng rup kơ tơlơi kơnuk kơna ñu ngă kơ ană ƀuôn sang anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Hmâo ƀing ñu đĭ krăp anih, krăp sang, tui kiă kriê ană ƀuôn sang plơi pla ta. Yua anŭn ƀing tơpul anai lĕ ñu mă hlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kiăng tơlơi đaŏ tlah jăn, ƀu kiăng mŭt hăng ñu. Laih ñu hrơi mă mơ̆ng hrơi tơm brơi, lĕ truh hrơi đe ñu kiă kriê truh pơ lơ 20 anai. Anŭn yua hơget ñu wai kơ ană ƀuôn sang ta či ƀơi ñu huĭ lĕ. Yua anŭn ñu lĕ ñu pơmĭn, kiă tui lĕ pơmĭn tơ ñu lĕ, ñu lĕ kơ ta pơkơdơ̆ng ur krao tơ ñu mơsĕ thŭn 2001 anŭn. Yua anŭn tơlơi pơhiăp ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, ƀu hmâo mơsĕ hăng tui čum mĭn ôh ayŏng adơi ah. Anŭn ră anai ñu brơi rĭm plơi, rĭm anih, rĭm kwar, brơi kiă kriê kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn hiư̆m pă ñu kiăng ngă, ñu ƀu thâo ngă sa mơta tơlơi kơ tŭ tah ră anai, ñu kơnơ̆ng ñu kơna hơdră. Brơi pơƀut jơnum kiăng tơ ñu kiă kriê. Anŭn sang jơnum tơ ñu kiă kriê, hmâo kiăng pơkă hmâo sang prŏng tơ ñu wai lăng, anŭn kah ñu tŭ jum ñu lĕ rơngai tơlơi đaŏ laih. Pơ tơdah tơlơi đaŏ ƀu mŭt sang jơnum tơ ñu, jơnum hăng sang đôč. Ñu lĕ tơlơi đaŏ anŭn jing soh tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua anŭn met wa ah, tui ih ƀuh rĭm čô tui kơ mơi lơ brơi rup anai lĕ tơ ƀing hmâo djă sem anai lĕ hră thơ pơnăp lĕ jing ƀing anai tơpul ƀu mŭt hăng tơpul tơ ñu ôh. Kiăng jơnum hơjăn, kual hơjăn mơ̆n, kiăng kiă kriê wai lăng hơjăn mơ̆n. Yua anŭn lu ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, đa đuaĭ Campuchia, đa đuaĭ Thái Lan, đuaĭ mơ̆ng tơlơi tlô. Đa tơnap tap lu mơta hăng tơlơi găn. Tơlơi ruă nuă tăp năng djuh mơ̆ djai brŭ mơ̆ng ƀuôn lan plơi pla arăng pô. Yua anŭn mơ̆ mă plơi pla ah, mơi rơbuh tơlơi anai lĕ mơi mơthưr tơ ih. Brơi ƀing ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Ñu brơi tự do tôn giáo, ñu ƀơi tự do tôn giáo, tự do tôn giáo mơsĕ hăng anai lĕ rup mơi brơi ih ƀuh. Tôn giáo kơ ñu lĕ brơi ană ƀuôn sang ngă yang, kơmpŭ kơ yang čư̆, kơmpŭ yang ia, ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai, ƀơi anai huyện Phú Thiện anai rup anai. Laih dơ̆ng ƀing ƀu ta tŏ čar tač rơngiao, ñu hil hai ñu hil anai. Ră anai lĕ ñu lĕ ƀing mục sư ih hin. Lĕ a đaŏ lu ƀing anai pơkŏn dơ̆ng. Ƀing anai yơh djă akŏ pơ čar tač rơngiao dih tui ñu hil. Ñu gač rup ƀing gơ̆ mơtŏk mơtôl anai yơh. Yua anŭn anai met wa, anai ta ƀuh anai, ta kâo tơlơi đaŏ ta soh mă tơ ñu, ta prai lŏn ala ñu mơ̆ hă. Ta ƀuh mă prai lŏn ala kơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi anai, ta ƀuh anŭn lu mơta ană ƀuôn sang ta ka ta ƀuh klă ôh, ƀu thâo mưn ôh. Anŭn ñu mă ƀing anai phrâo kơ lĕ mơ̆ng Campuchia, lĕ mơ̆ng Thái Lan ñu mă pơdơ̆ng ƀơi ƀuôn lan. Brơi kơ ană ƀuôn sang anăm tui ƀing anai, ƀing anai lĕ soh tơlơi phiăn tơ ñu pô ñu lĕ. Laih dơ̆ng kah phung ñu lĕ. Ană ƀuôn tơña Đêga ta. Ƀuh yơh. Yua anŭn anai ñu iâu pơƀut rĭm plơi, rĭm anih tăm ñu pơƀut. Ñu iâu ƀu brơi đuaĭ pơdih đuaĭ pơ anai ôh. Ñu lĕ huĭ dah hmâo tơlơi rŭng, huĭ prai tơ ñu ñu lĕ. Samơ̆ lơ anŭn ră anai lĕ ñu lĕ sang jơnum ƀơi anih. Hmâo laih sang jơnum prŏng prŏng anŭn, jơnum kơnuk kơna tŭ ơm bit, laih dơ̆ng brơi. Ană abih bang hlơi tơ jơnum khŏm tơ jơnum anŭn yơh. Pơ ñu lĕ tự do tín ngưỡng laih, či ƀơi tín ngưỡng ñu anŭn. Kiăng tơlơi phiăn ñu pô tín ngưỡng lĕ, đaŏ pơ ñu tŭ, ƀôdah ƀu nao pơ ñu tŭ, ƀôdah dŏ sang tŭ. Ƀu hmâo tơlơi pơgô̆ ôh, tín ngưỡng ñu anŭn. Samơ̆ ñu ngă djơ̆ mơ̆ tơlơi anŭn ƀuôn sang ih ƀuh. Ƀu hmâo ôh. Anŭn lĕ gơ̆ng anai lĕ ƀơ̆ng ƀuôn anih, huyện Phú Thiện anŭn anai. Plơi Rơbai, xã Ia Piar. Anŭn mơi ñu phrâo ngă anai lĕ ñu lĕ làng văn hóa ñu lĕ. Tơdah hmâo làng văn hóa met wa ah. Anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi ñu. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang kơ ană ƀôn sang plơi pla. Ih ƀuh tui hăng Yuan. Ƀing Yuan klin Hà Nội anai lĕ, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip, kơnơ̆ng ñu thâo tač mơtar. Anŭn ñu ƀuh mơ̆ ling kahan, trăp trăp met, păt nao ia ăt ñu kơdŭn lĕ mơ̆. Anŭn anai dêh pơr ñu, ñu kiăng tŭ mơnơ̆ng hăng mơ̆ng Trung Quốc, ñu hmâo nao ôh lŏn dlông, lĕ dơ̆ng lŏn dlê, lŏn dlông lĕ ƀing kơ khẩu quốc tế arăng thâo. Yua anŭn ñu ƀuh lĕ lŏm ta lŏn dlê hiư̆m pă, ƀuh pơ ñu kơdŭn, lĕ dơ̆ng ñu tuh prăk kơ ling kahan tŭ mơ̆ng dlê ƀôdah tŭ kơ ia anai yơh. Yua anŭn lŏm ta ră ƀuh met wa, kơ tơlơi anai Việt Nam lĕ tơdah ñu lui kơ Trung Quốc hiư̆m pă kơ ñu hmâo tơlơi hơdip. Kơnơ̆ng ñu pơhiăp đôč, ană plơi pla đôč hil Trung Quốc, yua dah Trung Quốc čuh tâo pơdjai mơ̆ ană sang anŏ, ană biă gơ̆. Pơ kơ ñu, ñu hmâo hil ôh. Yua anŭn hă anai lu mơnuih ƀing pôl mă bruă pơ Trung Quốc tơ tŭm rơbăn kơ mơnuih mă bruă công ty anŭn lĕ kiăng pơrŭng Việt Nam anŭn kiăng mŭt tơma hăng lŏn čar Mi, lĕ dơ̆ng lui mă bruă kơ lŏn čar Trung Quốc. Pơ Hoàng Sa, Trường Sa, đảo Phú Lâm anŭn lĕ, hă anai lĕ kơnơ̆ng tâo tơ ñu mă wir, mơ̆ng dar, mơ̆ng anih anŭn đôč, ƀu truh pơ anih tâo tơ nao ia prŏng ôh. Anŭn hă anai ta ƀuh tơlơi lŏn čar Trung Quốc met wa, tui ih ƀuh yơh, mơi pơdah rup, ƀing ñu lu pơmă kơ tơlơi sĭ mlia hăng kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam. Rĭm blan tăm yơh mơnuih Trung Quốc, mơnuih Việt Nam. Mơsĕ anŭn met wa, ih ƀuh laih, abih bang kơ tơlơi ñu ngă kơ anih Dak Lak, nao čăm ƀing, nao đoh mơ̆ng sang tăm yơh, ngă yua hăng tơlơi đaŏ ƀu mŭt hăng tơpul ñu, tui pơkŏ kiăng nao sang kơmpŭ kơ ñu pô yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ Yuan anai lĕ. Yuan anai ƀing anai ñu yua ƀing gah đội công lý anai lĕ, ƀing ană mơ̆ng tơña Đêga ta, pơ anih lŏn čar Việt Nam. Čŭp siam, djă, năm gru, lĕ năm dah ƀơi anăp, brơi ƀing tar ƀar lŏn ala anai thâo. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga kiăng rơngai kơ tơlơi đaŏ kiăng kơ kual hơjăn. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng rup abih bang met wa ih ƀôn kha sang khăp ih mơnit anai hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng bơni abih bang. Mơsĕ anŭn met wa ah, ai ƀuh lŏm ta ră anai ñu ngă tơlơi đaŏ, rê pô đaŏ, dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Tui mơi brơi tơ ih ƀuh rup anai lĕ gah anih Hmông Tây Bắc. Anŭn yơh mơnuih Hmông ñu tŭm mơnuih thâo krăn Ơi Adai, tŭm mơnuih ƀu kiăng mŭt tơpul ñu. Laih dơ̆ng ñu čăm ƀing, laih tăm mă krư̆ tăp năng ñu pơdjai, tơgơ̆ yơh. Laih dơ̆ng ñu abih bang ñu iâu ƀing kơpul tơ ñu, công an, laih dơ̆ng ƀing an ninh lu anai čăm, glưh sang anŭn tăm yơh, yua sang anai yơh ñu lĕ ƀu nao mŭt, kơ mŭt kơmpŭ jơnum hăng tơ ñu. Yua anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ƀôn sang plơi pla, ta ih ƀuh, kơnơ̆ng ñu thâo pơrai, dram gơnam ană ñu ƀuh ƀơi anăp đôč. Anŭn tơlơi pơmĭn hăng bruă ngă, sĭt nik kơ ñu ƀu thâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan, ñu ƀu thâo krăn, ană mlŭk, ană pơdjai kơ ñu pô, laih dơ̆ng arăng đuaĭ ataih pơ tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo găp yua mơ̆ng abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Kiăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo rơngai tơlơi đaŏ. Ơi Adai kăn thâo krăn, amĭ ama ñu kăn thâo krăn lơi. Yua anŭn anai abih bang bruă kơ ñu ngă rơkâo tơlơi phiăn kơ ană mơnuih hơdip pơ ala anai. Yua anŭn ta ƀuh tar ƀar lŏn ala met wa. Arăng tơ ƀuh, arăng tơ ñik ñak, mưč mač tơ ñu, mă mơ̆ng anŭn yơh, kơ tơlơi rin ƀun tơ ñu, arăng ƀu dŏ čum dram gơnam, mơnơ̆ng tŭt ñu sĭ pơ anih čar tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ prăk mah kơ ñu, arăng tŭ jum laih, tŏ mơni mơnăp. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang, hơ̆k mơak ƀing met wa, ayŏng adơi, plơi pla ƀing ih krăp lăng kơ video kơ mơi, mă mơni mơnăp, mơi mơdah đĭ lu hloh dơ̆ng. Bơni abih bang.